salsa huele bastante bien, no como otras que huele como el ahí abajo. Y ahora voy a abrir esto. Aquí tenemos bueno, chavales, hoy os voy a traeros novedad de, bueno, novedad entre comillas, novedad de McDonald's, del Mercadona, perdona. Y bueno, pues vamos a probar el pollo rebozado y la tortilla de cebolla de Mercadona, ¿vale? Y a ver cómo sale. Bueno, chavales, vamos a probar ahora mismo la tortilla de cebolla de Mercadona. Y bueno, no me la voy a comer entera porque tengo más cosas que enseñaros y hacer más vídeos, eso. Y también tengo de otro supermercado que lo tengo que grabar también. Y bueno, pues voy a comerme la mitad de la cebolla, bueno, medio de la mitad casi. Blanda es porque está bien, está jugosa parece. Y bueno, a ver si la puedo coger con la mano para que veáis mejor. Tan jugosa está. La voy a comer así. Bueno, sí. Mi madre me dice que es de cebolla, pero cebolla no tiene mucho, tiene más una cebolla que pimiento. Bueno, más pimiento que cebolla, pero lo he dicho. Mucho más. Pongo un 8,5 porque no me ha convencido mucho, pero está bien. Y bueno, gente, lo pruebo, pero gente, lo de TikTok e Instagram y los shorts de YouTube le pongo un 8,5. Si apoyáis, os traeré más vídeos como este, si no, pues no traeré. Y chavales, un me gusta para más vídeos como este. Bueno, pues el pillo, me lo voy a seguir comiendo, pues ahora me lo voy a comer con cuchillo. Con cuchillo y a contenedor, bueno, si se puede, porque no se puede con el tenedor, porque se rompe. Así. Yo he dicho, comer con tenedor y cuchillo. No es como yo, que yo me lo como en con la mano. Me acostumbré a comer McDonald's, Burger King, KFC, Popeye y todo eso. Las hamburguesas, la costumbre. Pero recomiendo que lo comáis como yo, con el tenedor y cuchillo, pero no comáis con la mano. Yo para que hacer los vídeos lo hago, si no, no lo haría, ¿eh? No me convence mucho. Yo soy más de tortilla con cebolla sola, o tortilla normal, que con calabacín o con verduras, mejor dicho. O sea, bueno, pues lo he probado, pero no es una que yo coma a menudo. Bueno, yo creo que me voy a dejar el capital para mis padres, para mi madre, porque llena bastante y no es una cosa que me guste. Vamos a probar ahora. Bueno, chavales, ahora vamos a poner el pollo rebozado. Voy a hacer un cortecito, una pausa para poder preparar la cámara de TikTok, Instagram y Shorts de YouTube. Y bueno, pues ahora nos vemos. Bueno, chavales, pues ahora vamos a probar el pollo rebozado del Mercadona, que viene incluido con una salsa de barbecue. Y a ver qué tal, si vale la pena o no vale la pena. La salsa huele bastante bien, no como otras que huele como el ahí abajo. Y ahora voy a abrir esto. Aquí tenemos el pollo rebozado del Mercadona. Blandito está. Quiero abrir, están a ver, quiero ver cómo es por dentro.
está bien hecho. Está bien. A ver, es normal. Está bien. Está probándose. Y a ver con la salsita. Está bien. No puedo poner ninguna pega. Está bien. Está como me gusta a mí. Está crujiente, blandita y jugosa. Está un 10. Está bueno con la salsa o sin salsa. Yo prefiero sin salsa porque le encuentro más sabor y eso, pero está de que bueno. Pues mira. Mira. Está buena. La puedo, chavales, darle me gusta para más vídeos como este. Bueno, YouTube, chavales, está bueno. Esto está bastante bueno. Me lo voy a comer todo, pero antes quiero grabaros otro vídeo para el canal. Y bueno, gente, espero que os haya gustado el vídeo. Dale un me gusta para vídeos como este. Si veo que lo apoyáis, seguiré trayendo más comida preparada de Mercadona, de donde vea. Y también tengo pensado traeros de restaurantes. Que pronto se va a venir pollo, pero no pollo del Mercadona. Pollo del KFC, si todavía si no lo quitan. El nuevo que han sacado. El Dragon Z creo que era. Bueno, gente, un me gusta para más vídeos como este. Y si sois nuevos, suscribiros. Y espero que os guste el vídeo. Un me gusta y me la pela. Pepera.